dobrý den a ahoj, milí diváci brněnské televize. Dneska si skutečně procvičíme celé tělo. Áno, dneska si precvičíme Bosu Pump. Dostali jsme se tedy na lekci Bosu Pump. Kataríno, co to znamená? Jsme tady obklíčeni různými předměty. Co si pod tím mám představit? Hodina Bosu Pump je hodně dynamické cvičenie na bosu. Bosu znamená both sides up, to znamená z obidvoch strán sa dá používať táto pomôcka. Potom, ako vidíte, sú tu jednoručky, ktorým budeme vlastne nielen posilovať biceps, triceps, ale aj záda. A vlastně tyčka to závažím. Tu volbu toho závaže si volíme každý sám. Začínám u toho nejjednoduššího, nejlehčího. Na co je tady to cvičení zaměřeno? Jak mi to pomůže? Pomôže vám to vytvarovať postavu, spáliť nejaké tuky. Tak si to pojďme ukázat, protože jestli vůbec se na tom třeba udržíme. Tak, poďme všetci dohora, postavíme sa, spevníme brúško, ramena dozadu. Perfektne a pomalinky poďte, zdvíhame pravú, ľavú nohu. Skúste stále zapájať stred tela. Jo, já máme špeciálne ponožky, ktoré sa dajú taktiež používať. To jsem se právě chtěla zeptat, jestli boty nebo ponožky jsou lepší. U tých pomalejších foriem, ktoré napríklad Bosu Core, aj na tomto Bosu Pump sa dajú používať ponožky, ktoré vlastne jak by som povedala, tá plocha nie je rovnaká, nie je vlastne rovná. Tým pádom vlastne ja musím viacej tú nohu zapojiť, musím zapojiť viacej telo. Hej, to cvičenie je pre mňa ťažšie. Takže musí byť protiskúzna samozrejme ponožka a doporučujem vždycky tým trénovanejším ľuďom. Výborne, poďme pomalinky prenášať váhu. Pravá, ľavá len tep, špička. Kľudne, keď chcete, predajte ruky, pozerajte stále pred seba. Nepozeráme dole. Na jeden bod doporučujem. Pomalinky, výborne. Ide nám to. Tak, super. Teraz skúsme ísť dozadu. Stále rovné telo, pravidelne dýchame a stále len špička. Jo? Váha ostáva na bosu, rovné telo a pomalinky. To je ono. Jo? Ako vidíte, sú to pomalé cvičenie, dá sa tam vlastne použiť potom aj rýchle, dynamické, to si taky vyskúšame, aby ste vedeli, čo to obnáša. U toho warm-up, najmä pri ľudí, ktorí prídu prvýkrát, je dobre používať takéto cviky, aby sa s tým zoznámili. A to byla jenom rozcvička. Ano. A teď začíná ta lekce. Je to trošku výživné, cítite? Ty svaly? Hodně výživné. Tak, výborně. A už jsi se zapotila? No, hlavně ztrácím ten smysl pro rovnováhu. Tam stále zapájame ten stred těla, spevníme brúško. Ale tak to předpokládám, že když se tomu člověk věnuje, tak časem to přijde, ne? Určitě, určitě. Tento cvik vlastně bereme na spestrenie, robí sa vo dvojci, pomalinky do skvotu. Jo, rovné tělo, ide spevnené brúško a pomalinky. Je to hodně ťažký cvik, balančný, je potrebné spevniť brucho, ale pomalinky skús zavrieť oči. Tak, vidíte sami, zavriem oči a o to sa ten cvik sťaží. Tady je vlastně výdrž, kde pracuje brucho, pracuje zadok. Nesmie byť vytršený zadok, nesmie byť vlastne prehnuté záda. Tady vlastně pracuje komplexně celé tělo. To cítím. Cítit, že? No to už jsi mi odpověděla na tu otázku, že když chci, tak opravdu můžu celé to tělo zapojit.
Určite. Od hlavy až k patě. Tak a co ještě, co jsou ty míče? Posledné brúško a takisto samozrejme ruky. Když by si někdo chtěl pořídit bosu domů, je dobré se předtým třeba přijít poradit, co všechno se s tím dá a na co pozor? Áno, existujú rôzne druhy bosu. Určite by som vlastne doporučala ľuďom, aby sa porozprávali s lektorkou, ktorá to bosa precvičuje a má skúsenosti a možnosti vlastne vidí rôzne typy bosu a by doporučila tej danej klientke, na čo to chce používať, kde to bude používať, hej. Příště se necháme trošku rozmazlovat, půjdeme na masáž. Mějte se hezky, nashledanou.